Dile a Kim que ya te deje de usar a ti más bien de moneda de cambio. Pues tú que caes en su juego como si fueras una marioneta. Yo ni te monté, el que te montó fue otro. Ya nos echó a pelear la Kim, ¿no? Yo ni siquiera te monté, el que te montó Kim, a la güey. tabla fue otro. ¿Sabes qué? Tienes toda la razón. Ahorita lo voy a poner, lo voy a embrochetar. Hazle así. Bueno, como yo te Así va- monté, yo así te vas. voy a bajar mañana. Así vas a estar como cabrito, así mira, ponte así. Exacto. 10 segundos. Varillón. Ya no voy a hablar. Sí, mejor. No Entonces ya me metas puedo ir a el pie. dormir. ¿Eh? Ya me puedo ir a dormir entonces. En 20 nos vamos, bebé. Ah, súper. Porque en ese tiempo estimado. Porque ahorita me voy a tomar mi melatonina y es lo que tarda en hacerme efecto. ¿20 minutos? Entre 20 y 30. ¿Cuánto tarda a ti? Una hora. ¿En serio? Pues a lo mejor por eso estoy dando vueltas en la cama. Sí, me voy la a los verdad 20 es y no que me ha sí. pegado. Y Kim, pues como hasta las 2 de la mañana. Algo. Así no importa qué hora te la tomaste. Pega hasta las 2 de la mañana. Siéntese, compadre. Tome asiento, vamos. Hoy, la plática de hoy va a tratar sobre... ¿Sabes? El fuego va para allá. A lo mejor me voy a poner aquí. ¿Sabes qué podrías hacer para que no te despierte al rato? Cuando te vayas, si es que te vas antes que yo, me traes mi bolsita de cositas y ahí tengo mis ojos. Mi ¿Tus cosa para ojos? mis ojos. Ah, Y ya me las quito allá y ya llego directo a dormirme. güey, estás bien Mi dispareja. bolsita que dices es ¿Tu neceser? Ajá, ¿Pero está allá? ajá. El ¿Y qué neceser. ocupas de ahí? Ah, o sea, cuando te vayas a dormir, Traigo la bolsita me completa. traes la bolsita y ya yo aquí me quito los ojos y ya llego a Ah, los dormirme. pupilentes. Ajá. Ah, ya. Porque por eso te dejo abierto, para que me entre luz. No importa. Ah, bueno. Yo decía para que descansaras. Ah, porque yo pensé que mañana- traías de esas cosas mañana- para que no vieras Como nada. tiene rato que no lo hago, yo ya le había agarrado la onda con el omaji y nos la aventamos en putiza, güey. Pero mañana nos vamos a tardar un ratito más aquí que en el desayuno, güey. Para que te prepares mentalmente. ¿Por qué dejamos preparar el desayuno? ¿Pero por qué le dijeron? Pero ni tiene los 20 huevos. ¿Por qué no lo hacen ustedes? Yo Vamos sí. a desayunar cereal, ¿eh? Porque yo sentí que el vato quiere Hacer algo diferente. quiere hacer como que, bueno, pues ahora nosotros el desayuno y ustedes hagan las vacas. Y al chile, güey, no es como un tema de, no, güey, haz las vacas. Las hago yo a la verga, no lo ocupamos. De hecho, yo te ayudo mañana a hacer las vacas, si quieren. No, pues está fácil, Les echo güey. la mano. Pero, Mañana nos pero van a pues, hacer la neta es que es desayuno más del fácil rey. hacer el desayuno, güey. Pues y más sí. cómodo y así. Y yo sé que ninguno de ellos dos cocina, entonces por eso les digo, mañana a ver qué les preparan. O sea, cuando dijo, sí, mañana cereal, ¿qué? ¿Y para eso quieres ir a hacer el desayuno? Sí. ¿Para poner cereal? Híjole, mis amigos hicieron de eso la semana pasada. Pero en Ay, una güey, después semana de nos pan lucimos. francés, güey, y de pinche todo eso que les hicimos. Ay, y pan francés. Y pan francés. y pan francés. No, ¿qué más hicimos? Y Chido. todo eso. Chilaquiles, güey. Sí, Sí. sí, chilaquiles. Dos Chilaquiles veces. estuvo bien, chilaquiles estuvo chido. 2 veces por semana. Esos chilaquiles estuvieron buenos. Los chilaquiles estuvieron bien. Chilaquiles con huevo. Un aplauso para Kim que hizo todos los desayunos. Es Sí, que aquí ni tengo queremos frío, movernos. por eso no saqué mis manos. Sí, yo también dije. ¿Tú cómo lo hubieras prendido, Kim? Ah, igual. Pero hubiera rellenado de tronco. Güey, Mira, ahorita se va a acabar el ¿quién me hubiera hablado? Sí, aparte, ayer aventamos como 20 troncos. Estuvo bien chido, ¿verdad? Sí, una fogata bien Una grandota. fogatota. Sí. Y el patrón le echaba y le echaba Güey, troncos. cuando se quedó ya, güey, allá afuera, puso literal una torre, no te estoy mintiendo, de aquí a aquí, de puros troncos. Se empezó a agarrar fuego todo así. Hicimos una señal de humo, Que literal. se ¿Han visto- repita. ¿Han visto Burning Man? No. ¿El festival? Ajá. Sí. Sí. Cuenta algo así. Era muy parecido. También hay una película con Nicolas Cage que se llama Burning ¿Y sabes Man. qué pasó? Que nos empezaron a restringir la leña. En Malcón, el de en medio, fue a Burning Man. Ya sacó. A partir de ahí, mira, nos cuentan los palitos, literal. Pero yo los rompo a la mitad. ¿Cómo? Así, pie ahí y ¿Para que dure más? pues para tener más. Ah, ¿dices los leños? No, yo digo los ocotes. No, yo digo los leños. Antes nos dejaban una montañota, ahorita ya fíjate, güey, nos restringen, güey. Pues es que sí, la neta es que sí le echan mucho tronco. Pero, güey, es que el chile es como lo divertido de la fogata, ¿no? En Italia. No, y entre Gastar más grande, leña. más calorcito. Cuando se empieza a achicar ya valió verga.
Sí, de Bueno, hecho ahorita que tienes que se acercar. acabe de prender el locote, eso va a estar un poquito guango, pero lo arreglamos. Me gusta. Quisiéramos, pero no tenemos Ojalá. bombones. No, ay, Ojalá Ay, tuviéramos bombones. pero sí tenemos otra cosa. claro que sí. ¿Calabazas? No. Cacaolate. ¿Eh? Cacaolate. ¿Qué? Chocolate quente, caralho. Ahora tiene. vemos. ¿Todos quieren? No, yo no. Nada más Gracias, ustedes ya me lavé dos. los dientes. Compartimos uno. No, si no quieren, pues qué hueva. ¿No? Es que ya tomé café. O sea, no me lo voy a hacer para mí solo tampoco. Te voy a confesar por qué no. Porque me siento mal de que sea Dame. No, porque comí queso crema en el chuchi. ¿Y no te pues, quieres pedorrear toda la noche? Pues va a estar con Háblalo Bea. con Bea. Bea no tiene pedos. No, Solo o sea, los que de va a tener aquí, aquí. Yo no tengo pedos porque los saco en la noche. Ahí está. Pues ya ya está. se echan un Ahora. concierto ahí. Ahí está hasta el En la reto cama cantado. Grange. Tranquila, amiga. Tiro cantado. Tiro derecho. Ya se dijeron de frente las cosas. No, pues traigo un poquito de colitis. ¿Y tu capibara no quieres? No, Bueno. es que tomé café. Güey, tienes unas pestañotas bien largas. De aquí, de lado se te ven bien largas. Ponte de lado. Pues que cuentan o qué. Ay, pues que hoy la guardia va a estar ruda porque... ¿De cuántas horas es? Dos. Ah, Se pasa rápido. Ayer se pasó bien rápido. sí. No, ayer a mí se me hizo lento. ¿Por qué? Rápido, Solén. Dos. Porque, o sea, no por la compañía, eso siempre fue maravillosa. Pero sí se pasó lento. Yo sentí que fueron más de 2 horas. Sí, yo también. Pero el timer decía 70 cuando nos fuimos. ¿Ya pusieron el timer? Ya. Llevamos la cantidad de Llevamos 11 5 minutos. minutotes. No, decía 85 cuando nos épico. fuimos. Pues no sé qué pedo. Te daré. Se está Ay, como- mira, está pidiendo Se está beso. ¿Y tu humedeciendo. pijamón azul? Y mira, este está Tu acostadito. camisón de estos. Ah, me lo pongo allá. Está Ay, volteado. Como no quiero que se llene de humo. Ah, Esta sí, madre ya igual que pesca. Está de leña. Este yupi. sentadito. Y este, Sí, voy a nada por Volteado, el short está y el enojado. buzón y ya. este está, Ese está como la Jacinta. está frío ayer? morido. ¿Vale? ¿Pasas frío? Ese está... No, Morido. Este- yo no, güey. la neta Dicen no. que ayer estuvo heavy, ¿no? Yo hasta me quito una colchita, güey. O sea, yo no paso frío, güey. ¿Y han podido dormir bien? No, eso no. O sea, descansar así como cuando descansas en una cama, no. Solo dormir. Es que en la noche me levanto, o sea, 2, 3 veces de que no logro acomodarme, y Ay, yo eso es me lo acomodo peor, güey. y ya otra vez como que empiezas a quedar Aparte te dormido. levantas incómodo y te vuelves a acomodar y estás más incómodo que cuando estabas dormido. Es como, fuck. Sí, o sea, es como... En esa cama yo no sé cómo estás durmiendo ahí, güey. Neta yo no puedo dormir en esa cama. ¿De verdad bien? Pues están ¿En iguales, donde güey. hemos estado No, es que nosotras? tiene un hueco Yo también, muy güey. pronunciado. Ahora, ¡Ajale! ahora. ¿Que van a hacer Jacinto o qué? Digo, Tijuana. A ver, voy a ir a checar. Ajá, sí. No, Pues yo la veo tranquila. no me la Jacinto, Oigan, güey. tendrán una cámara acá. Es que estoy volteado y no me están captando. ¿Qué hubo, canijas? Sí, esa. Está- la que está, esa con la que Megazoom. está hasta la casa, esa. ¿Cómo? La de la puerta. ¿Tú, la de la bodega? La de la Ay, bodega. esa sigue Esa te prendida. está- La del bien. huerto. Ahora, pues, ¿qué tanto movedero de luces tú? Las están probando, yo creo. Y ahorita, en la pista número... Voy a empezar a espérate. explotar todas. Y entra el rey grupero por ahí, ahí arribilla. ¿Qué anda, canijo? Cambia la vida de lujos. ¿Cómo eres? El cumpleaños de la patrona. ¿Cómo se llama ese que se parece al rey grupero que sale en los cumpleaños? Ah, el, Que ¿El de las patrón. El patrón. ¿Y cómo llega diciendo? Señorita Ya, Quinchanta. Qué cagado que eso se hiciera tan... Se hizo súper mega. Ya hasta Cabrón, ¿no? tiene su franquicias, ¿no? Sucursales. Así. Sí. En otros Sucursales. países. ¿Cómo la ves? ¿Si aguanta o no aguanta? ¿Qué cosa? Ya, no, ya eso. Ya Di no. la verdad. ¿La hizo bien o no? No está ahorita.
No, lo puedes decir con confianza. No, tienes que quedar bien. No, no está bien. Ok. Agarró bien. O sea, como regio apruebas. Sí. Bien. Yo lo hubiera hecho. Arriba los rayados. Arriba el América. Los Yo hubiera hecho Tigres. diferente aquí el Son los armado. tigres, ¿no? ¿A quién le voy? A los tigres. Arriba los tigres. Del norte. También. Soy el jefe de jefes. Jefes, señores. Me respetan a todos niveles. Y mi nombre y mi fotografía nunca van a mirar en papeles. Cantas como las señoras Porque de la a mí el iglesia. periodista me quiere. Y si no, Señor es mi pastor. Nada me faltará. ¿Todo? ¿Cantar la del jefe de jefe? No. Sí. No. Soy el Soy el jefe de señores. Me respetan, no sé qué decir. a todos niveles. A todos niveles. Y mi nombre y mi fotografía. Y mi nombre y mi fotografía. Nunca van a mirar en papeles. Nunca van a mirar en papeles. Porque a mí el periodista me quiere. Amén. ¿Todos? Y si no, mi amistad se la pierde. Piu, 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 piu. Cálmate, ALB. cálmate, Monterrey. Ahora. Cálmese, canijo. Se Cálmese, alebrestó. regio. Compa. Oye, Quique, Está rodeada tu casa. Tiqui, tiqui, ti, ti, tiqui, tiqui, ti, ti, ¿los han tiqui, visto en ti. vivo a los Tigres del Norte? Creo que no. No me ha Ay, tocado. debe estar bueno, ¿no? Yo los vi en unos premios Spotify. La marca, mi amor. Le prendimos. ¿Eh? Que dijo todo, nombre y apellido. ¿Qué dice Jacinta? Le pregunté que cómo va y me dijo. Y luego le hizo. Y comió. Y luego le hizo. Y otra vez. Y luego eruptó. Y neta huele a pedo de esos que arden la nariz. ¿Allá adentro? Ay, No, su güey. eructo. Caray. Ah, Caracas. Ay, Ah, qué caray. caramba. Ah, qué caramba, carambita. Qué caramba, carambita. Güey, me cagué de risa ya que, Patroncito nos iba a acompañar. No, ahorita viene. que Kim está de que no, güey, es que perdí, no sé qué. Y tú, yo te presto, ¿qué necesitas? Delineador. Ah, caray. Ah, qué caray. Ah, qué caray. ¿Qué no usan las mujeres todo lo mismo? Cuidado con tu... No. Hermano, cayó la ley. Hasta ahí. Está rodeada tu casa. Ey. Se emocionó el Sergio así. Y yo, a ver otra vez. Me gustó. Son los huracanes del norte. Chale. Que no nos enfoquen. Ya sé cuál. Allá en la mesa del rincón. Pensé que ibas a les pido cantar. Allá en la fuente de chorritos de beso. Que traigan la Ay, estaría padre. A ver, Ya, cállate. Que ya vinieran huele a a posada, cantar. gente. Ya huele a posada, Huele a a Navidad. caña, Huele a vino. a familia, huele a unión, huele a a terrenos de la abuela. A Huele. Este tequilita romeritos. es el del que raspa y huele. En la noche vas a hablar, pero la colitis de Kim. No, Vas es que a ahorita oler, no de siento verdad. pedo, solo siento inflamación. Mira, a ver, cada quien cántese la canción más agarope que se sepa. ¿Más agrope? Ajá, a ver si nos sabemos nosotros, los demás. Va. Empieza quien quiera. Árboles Ay, hijo de de tu la madre. barranca porque no han enverdecido. Y es que no los han regado con agua de río florido. Me puse a amar a una mujer con la ilusión de amar. Muy buena rola. esa, Era muy de, buena. tengo 3 animales. ¿Cuál es esa? La acabas de Tantas cosas inventar. horribles. No, aparte se la acabas de inventar. horrible. Ahí voy. Ahí viene otra. Aguanten, ahí va. Y dice más. ¡Ay, ay,
Laurita mató a su novio, no más porque las podía. No mames, Es que no me sé la porque... tonada. Ay, yo no sé si pueda. Ya sé cuál es, dice cuál es un corridito. Ok, ahí te va otra. A ver, dale. Tú hazla por mí. En una Chrysler de la 300, una automóvil. ¿Cuál es esa Un novela? automóvil 300 se fugó. Chuy y Mauricio felices y muy contentos. ¿Quién se iba a imaginar? Compa, por favor. Ay, bueno. Es que ya nos quitaron la si no cámara te y lo los han soltado micrófonos a ti, güey. desde hace rato. Bueno, ahí les va A otra. ver, espérate, deja ver. Sácate una Música. ropa. No, ella lo posada. está haciendo bien. Música de posada. ¿De posada? Uy. Campana sobre campana. Sí. Ah, claro que es de posada. Sí, de posada. Pero mira Beben cómo y beben los peces en el río. Pero mira Güey, la cómo versión de esta canción de RBD es todo un drama. beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. Ok, va otra. Una en el día y la otra en la noche. Lleva Belén. Pero ella me encanta que en las madrugadas de la banda Besos yo me ahora, encanta. bucanas que me tranquilice su espalda Espalda cortita y su escote me incita a besar su boquita y mis manos perder dentro de sus ojos. Y luego, caray. esa es la buena y la mala. Y hay el bueno y el malo. Pinche Quique, no sé cómo no te mareas. Pues para que agarre bien, porque si no, esto nunca va a calentar. A ver. Y la de Merry Christmas. Ahí te van otras del norte. Ok. Con zapatos de tacón, las nenas se ven mejor. Lucen más la pantorrilla. Tiquitín. Zapatos de tacón. Tirirín. Ahí te va otra. Ahí te va otra. Era el acordeón. Ahí te va otra. Se veía re raro. Te molesta si te hablo de mi amor y me pides por favor que olvide el tema. Solo falta 1,000,000 de primaveras. ¿Y tienes que hacerlo así? O eso ya es un recuerdo. Me pide, por favor. Es un flashback. Ahí va otra. Y te vas a quedar queriendo chiquitita. Y uy, tiqui, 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 tiqui. Ok, ahí va otra. Dice más o menos así. Y la chona se mueve. Y la gente grita. Y la tubo, ea, tubo, tunta, tubo, ea, chica sexy, mamá. La vuelta a esto. Ahí te va otra. Hacerla así. Ay, se me fue. Una de los tuca. Híjole, ¿cuál de todas? A todas. Aguas. Ya no hay que hablar. ¿Qué están haciendo? Aquí jugando un Jenga. Digo,
palitos apilados. ¡No! ¡No! A ver. No, ya ni le buscas canciones, más? bebé. No, que ya, no regañar. Ok. La granja VIP. Lo único que Cambia toca. la vida de Luis. Estamos en la granja. Esa pudo haber sido muy exitosa si le hubiéramos dado difusión todos los días, güey. Neta. Estaba muy difícil. Es que sí, complicaron mucho la letra. Se mamó con el pollo, el perro, el cerdo, la gallina. Eso está chido. Mames, eso está Siento que bien todo lo, fácil, ajá, güey. siento que era lo padre. El caballo, la gallina, Y la los jacinta, cochinitos. los La jacinta. conejos, Y bacon. la que se quita. hortaliza. Qué bonitas ¿Por qué vacas. sigue sonando a señora en la iglesia? También tenemos ratas. Podría dar clases de catecismo. A lo mejor es lo tuyo. Deberías. No. ¿Has pensado en ser monaguilla? Monaguillas solo son los niños, ¿no? Son los que pasan, ajá. Son los que pasan así Y con que, él. y que también pasan a Y que recolectar las pasan- ofrendas. Por eso según La no malos limosna niños, y ¿no? se la queda. Pues hoy en día igual ya se puede que sean monaguillas. Ahora la otra está embarazada. Sí. Sí, es A lo mejor se andan oliendo el tufo la una a la otra. pinche. Güey. ¿Por qué? Cada 10 minutos está cambiando de lugar. Usted. Y el humo. Güey, es que te pusiste en el lugar donde creo que va a ir, donde le soplemos. Bueno, digan qué regalo quieren de Navidad. Quiero un lugar con mucho calor, güey. Quiero playa, güey. Yo, Aquí hace mucho calor. ¿Ese regalo de Navidad quieres? que les traigo. Sí, o sea, un viajecito. ¿Qué? Ustedes dos. Una cosa llevó a la otra. Bueno, a ver, canten una canción de niños que se les haya quedado toda la vida. ¿Qué canciones? No, mejor dime qué regalo quieren de Navidad. Coño. Yo ya dije, un viajecito a la playa. Ay, a mí me gustaría estar con mi family. No voy a poder esta Navidad. Regalo. Pues Ese es el regalo más que valioso. quiero. No, regalo Material. físico. Material. Y lo que importa, Lo que material. importa, un dinero. Lo material. Ustedes y sus familias. ¿La familia qué? Un regalo de Ah, Navidad que me haga falta. Bueno, no se lo voy a comprar después. De Navidad quiero que me den el premio de la granja. Es que eso es antes. No, de hecho va a ser después. De hecho, sí va a bueno, ser sí, mucho sí. después. Y para empezar, ese ya lo había pedido yo. Ya ¿Qué? está apartado. Que ya lo había pedido yo. Pues pide votos, mami. Pues miren, no es por acá. Pero no he comprado ningún regalo, güey, ni el de mi mamá, ni el de mis hermanos, ni el ¿A de... qué hora? No mames, yo tampoco. Tú estás aquí. Sí, te está chambeando. Pero hay gente que lo pide. Pídele a tu equipo que te ayude en eso. No, pues con qué regalo, mana, mira. Dile a ¿Con tu- qué dinero? ¿Con qué dinero? ¿Con qué regalo? ¿Con qué dinero, mana? Dile a tu gato. Yo a Cintia le dije, ¿A si mi se gato? acerca la fecha, compra vuelos, compra regalos, compra todo, ármate todo tú. Y ella de shopping. Y para ella. allá. No se que todo diga para más. Ni a, Puras ni a bolsas, mis gatos de amor, les he comprado su conciencia. regalo. Y ahorita en Barcelona. De que, sin niños, sin esposo. Ella en Barcelona, la granja VIP, la granja VIP con la tarjeta. La granja VIP. La granja Y ahora VIP. sí, que venga la alegría. A ver, Ay, ¿cuál? ojalá sí, Endeudados Cintia. saliendo. A mi mamá le voy a comprar a un celular, quería un celular. Mi mamá también quiere un celular, pues un buen regalo. ¿Tu mamá? Sí, trae uno que no mames. Mi mamá tiene celulares y ni los usa. Mi mamá sí es muy digital, la muchacha. No, la mía no. A mi mamá de regalo le quiero remodelar su casa. Oh, Que quede bien. regalazo. Es un gran proyecto. Pero para eso necesita ganar la granja VIP. Dile a Electra que te... O sea, estamos hablando de regalitos humildes y tú te fuiste También Sí, le puedes con decir una a cosa Manola, súper. es arquitecta. ¿Eh?
Manuel es arquitecta. Ma- Te puede ayudar. Manola me tiene bloqueada de todos lados seguramente. Pero pues Kim te la puede contactar. No, hombre, Nada más falta yo que estoy, Pues yo- yo estoy bloqueada, ya me mandó virus. Bueno, Electra. Cancelada. Me canceló. Electra, rífese. Oster Lo que también. va adentro. Oster. Oster. Lo que va adentro. Oster. El regalo de intercambio ya lo tenemos. Oster. Tenemos Lo que va también adentro. Lo que va adentro, que la sala, que el comedor. La bici también, ¿cómo me la voy a llevar? La bici. Oigan, inflen las llantas de la bici. Ya sé, la traen Es todas. pa' promo y ¿qué onda? A mi hermano le regalaría Disculpa. un Extraía videojuego. humo ahí, güey. ¿Un videojuego? Sí, porque ¿Qué edad le tiene gustan tu los hermano? videos. Tiene 34. Años sí en mi cabeza, así como que, güey, no mames, ya 40 años, güey. ¿Y cómo te sientes con eso? Pues así como que no mames. ¿Qué ya es lo que 40 quieras años. compartirnos? ¿Algunas lágrimas que quieras derramar? Tania Aquí Claudia en esta- dice. ¿Las puedes guardar para cuando se acabe la fogata? Con eso Apagamos. la apagamos. O las puedes guardar para cuando se vaya uno de nosotros, para que no te tengas que picar los ojos. No, ya, no sé. Pero te sientes de ¿Eh? De 20. 40, de 30, Te Te sientes de... voy a más decir chavo. lo que te hace sentirte más grande y que en verdad tienes que cambiar tu mentalidad. Las canas. Los, Hijo. Huevos Hijos. colgados. Ah. aparte. Los huevos en la El rodilla. escrotox, papi, el escrotox. Scrotox, ¿Los hijos? ven a mí. Los hijos, güey, cuando Cuando sabes que tú tienes que pagar escuelas y preparar para las carreras, las No, universidades. visitas de señorcito cuando Entonces, tienes hijos ya. Ajá, todo ese pedo ya en tu cabeza te hace cambiar todo, planes de fines de semana, gastar vacaciones, y siempre es como que, no, a ver, güey, necesito este pedo acá, voy a dividir así, tanta lana para el ahorrito, para las carreras, güey, tanta lana para el pinche seguro, o sea, y empiezas como que a sacar todas tus cuentas, güey, y literal, pues ya, eso ya es de señor. Eso ya es de señor, así bien cabrón. Eso es lo que te hace señor. Ubican esa etapa que te empiezas a fijar, por ejemplo, en la vajilla. Obvio, güey. Que llegas y dices, ay, qué bonita Pero pues yo vajilla. No se le desde pega que nada. tengo... Sí, claro, güey. Ahí es donde yo me di cuenta, dije, ay, ya estoy creciendo. Como los 28. Cuando Algo querías que completamente te valía la madre. vajilla Sí, güey, completa cuando- y no nada más Ajá. Güey, tiene un que par de combinar las platos. cosas con los vacos. Cuando llegas y le preguntas, ay, ¿dónde compraste Cuando tus ya manteles? vives solo. Dices, verga, ya me estoy yendo para Ya otro eres lado". un señor. Sancho. Dices, ¿por qué un sillón cuesta tanto? Unas Qué perro cortinas, güey. ¿Qué pedo Deja con las cortinas, las persianas, Las amor. persianas son más caras todavía, Las sí. La primera vez que persianas. quería comprar persianas apenas había mudado. Yo ¿Cuánto dije, te güey, costaron tus persianas? 2,000 pesos, como 32. ¿Qué? Te vieron Pero es que la cara. son ventanales. Mi cuarto y el cuarto de lado son ventanales. No, pues, Entonces, de güey. piso a techo y es doble altura. Bueno, no doble altura, Los pero sí está muy alto. muebles. Entonces, cuando ya me dijeron, O sea, dije, toda la Es pared como de del ventana. tamaño de... Oye, y es Teo, un pedazo de acá y un pedazo de acá. Teo, ¿es como de ese tamaño? ¿De alto? Ajá. Más. ¿Más alto? Pues, ¿Y de Yo creo ancho? que es un poquito más, como Al pico. al pico de alto. Y de ancho, pues sí debe Ay, pues ser. invítanos a comer, a ver si te robo algo. Pero solo es lo alto, bebé. Aquí. ¿no? Lo demás ya no tanto. Un centro de mesa. Pero sí está grandecito el ventanal. Y dije, No, mames. ¿pero por las dos o cada uno? No, ya por todo. Porque de hecho se instalaron Pues unas sábanas, 5. Unas sábanas, unas unos sábanas. periodicazos. unos periódicos. Sí teníamos periódico cuando llegamos recién. Sí. Dejamos todo el periódico ahí. Pero sí me tuve que esperar una campañita. Güey, las Dije, oye, no manches. almohadas, güey, todo ser adulto es... Shit. Las almohadas, también el colchón. Todo güey. está bien Todo es caro. caro. Ya Hasta cuando piensas en congelar invertirle un óvulos. buen colchón para tener un buen descanso, güey. Sí, ahí te das cuenta. Güey, yo fue lo que más me gasté en mi casa, fue mi colchón. Yo sí dije, güey, literal esto es Lo más de importante. las partes más importantes de mi casa. Pues la neta es que sí lo es, pero Me compré siento... un pinche colchón pasado, de verga. ¿Nunca he estado en México un 24 de diciembre? Bien random. What? No, Ella pero... está pensando. Para que le invite. No, de la pero Navidad. lo que les quiero preguntar es si así, o sea, todo diciembre casi nunca he estado en México, ¿así se queda o se pone más frío o llueve Aquí hace mucho o frío. nieva? Esto no o- es mames, el no, esto clima no es de el clima aquí, de la la CDMX. CDMX. Esto está muy frío. Estamos hasta arriba de una montaña en medio del bosque.
Esto no es el clima real de la ciudad. O sea, güey, yo creo que los días más fríos de México, los más fríos que son poquitos, llegarán a estar como esto, güey. Aquí. Y poquito. No, Unos días ni nada siquiera. Cuidado con tus No, crocs, sí, güey, aquí que no llega tienen cara tanto. de O que sea, se ven una noche a lo mejor Sí, llega a estar ya son así. crocs. Y ya. Pero Digo, una cuidado noche con- y porque China. entró un perro frente frío. Sí, Pero pero. en realidad o es sea, calientillo. Sí hace frío, pero no hay No, así comparación. nunca, así nunca. No hay comparación. O Aquí sea, es no más, manches. este frío es como de Valle de Bravo. Así se siente en Tijuana. Exacto. Pues así. Ajá. Y acá No, no. en la ciudad es otro pedo. Tranqui. Súper leve. Los cambios son cero drásticos. Cuando hace calor rico. Cuando hace frío rico. Es lo que más me ha gustado de México. Sí. El clima de la Ciudad de México es Cabrón, perfecto. Es perfecto. Todo es perfecto en tiempo y forma. El tráfico es perfecto. Pues el tráfico sí es perfecto en diciembre En estas fechas sí porque se pone chido, la neta. En vacations, siempre. Es lo mejor ver el periférico Porque como despejado. Kim, nadie está aquí en Navidad. Sí. O sea, tercer aviso, gente, tercer aviso, se aproximan posadas. Tijuana, here we go. y el 24 de diciembre en las delegaciones hacen así de que conciertitos y cositas así. ¿Aquí? En CDMX, Sí. en las alcaldías. Ajá, no están las plazas. Órale. En el Zócalo hacen como pues para los morritos que están de vacaciones, Ajá, que no ven a que su de que sol. pista de hielo y como una feria navideña. Ah, temprano, no la noche. No, en la noche también. Y Sí. ponen luces. ¿Y se abrazan Teo, todos y se dan Amor, un siéntate regalo? aquí. Y si te arriman para allá sus sillas y Ay, me es dejas que- acá. Ay, Teo. A mí me gusta ir a donde llenan de luces todo el parquecito y te puedes subir al trenecito. Y Ajá, hacen todo eso. a mis niños les mama. En Chapultepec. No, pues en las delegaciones, güey. En el Zócalo también Tiene un los- nombre, pero si le digo Él no nombre. va a las man. delegaciones, ¿tú qué crees? Ah, obvio, tú no vas a ver. Ay, Tiene un nombre, pero es que si lo digo me van a. ¿La ciudad? Pero ese es donde arman todo de puras ¿Seis luces. banderas? No, no, no. Ah, Eso no. está chingón. O sea, ahí está con madre, siempre vamos. El de las- Navidal. ¿Eh? ¿Navidal? ¿IA? Más o menos. Navidad. ¿No es ese entonces? Navidad. El de las 6 Navidad? banderas yo nunca he ido. ¿Sí se pone bonito? Chingoncísimo. Halloween y Navidad bien bonito, güey. Bien bonito. Es el tercer año que llevo aquí y es el tercer año que compro pase anual para mí y toda mi familia, güey. La neta, vamos unas 5 veces al año. Con eso ya, pues, lo super desquitaste. Y a mí, la neta, sí me mama jugar. Es que subir son unos juegos. 4, güey. Y la ayuda. Somos 5. 5. Y mi 5. Yo puedo ayudarles. 25 boletos. Adópteme, señora Miel. Desde que vayas la segunda vez ya Maestra. recuperaste lo de tu Ay, pase. también, O sea, maestra de hecho, ahorita Miel. es como. Y el pase anual te incluye Ay, la maestra Fast Pass, Miel, ¿no? soy fan de la maestra Adópeme, Miel. maestra O sea, cuando Hay Miel. fila cuando no hay Sí gente. sabes de que, por Cuando hay pase ejemplo, anual, güey, evitas ir los días festivos. Ah, días de la semana, maestra güey. de Como que vamos un Maple, es martes. Maple. Y como vivo ahí yo cerquita, La de güey, o sea, TikTok. enfrente de Azteca. no, yo te estoy se queda diciendo la de bien nosotros. Matilda. La de De repente, Matilda. güey, vamos mañana. Ah, Claro, El güey, papá saliendo de ¿A 6, y verdad? la mamá de Matilda en la vida Saliendo de real kinder, eran los niños, esposos. órale, vamos. Y, güey, toda la tarde, güey. Y adoptaron sin a filas, sin Matilda. gente, sin nada, un Ah, no, día Dani entre de Vito semana. adoptó a Matilda. Esa joya. Entonces sus papás la abandonaron o algo pasó. No, se estaba enfermó, pasando por una etapa. fea, ¿no? ¿Cómo? Sí. ¿Cómo? O sea, en la película Dani de Vito hace el papá de Matilda. Ajá. Y en la vida real la adoptó. Sí, güey. Ah, Porque sí. sus papás estaban teniendo problemas. Aparte ya Ajá. tiene- Entonces Matilda es hija adoptiva de Danny DeVito. ¿Danny DeVito sigue vivo? Si no, te mando un beso hasta donde estés, bebé. Yo hasta la fecha no doy altura para algunos Sí, pues a mí sí me gusta mucho cómo decoran y luego en la nochecita sueltan como la nievecita artificial. O sea, la neta, güey, a mí me súper encanta, güey. Yo me acuerdo cuando llegué aquí, yo dije, sí, que voy, yo voy ahí. Y me acuerdo que mis compañeros como que vas ahí, así como que ingas, güey. Y yo, güey, me mama ir ahí, güey. Me gusta un chingo, güey. ¿A dónde? A Al las 6 6. banderas. A mí también. O sea, la neta me Al divierte 5 mucho. güey. letras. También. ¿Ya los llevaste a Disney? Sí, pero están muy chiquitos todavía. Los llevamos el de Los Ángeles, a Ley. Yo fui al de Orlando, pero fui soltero. Y está increíble, güey. La neta está increíble, te vuelves como otra de niño. Sí. Ahí hay Universal. O sea, va a haber que llevarlos otra vez más grandes. Como los 6, 7 ya es buena edad para Sí, que güey, se es que lo acuerden. llevamos, güey, tenían Bien. como 4 y 2, güey.
Entonces estaba el desfile, güey, y el niño, los dos, güey, estaban no pelando el desfile, llorando porque querían hacer otra cosa y irse para allá, o sea, o sea, no lo No lo disfrutan, pues. Ajá, y sí, Bueno, igual cositas el que- desfile es de hueva. O sea, tengas la edad que tengas. Ay, a mí me da hueva el A mí desfile. me gusta un chingo, güey. bonito. En Magic Kingdom, güey. Voy al baño. Yo no he ido. ¿Cuánto llevas? Tienes que ir. De tiempo. ¿Eh? ¿Cuánto va? 13 minutos. ¿Sabes cuándo te conviene ir? 8 minutos. No, Ay, ya ¿Lo reiniciaste? Oiga. No, vea, no. 40 minutos llevamos. Llevamos 0 minutos. Comenzar. Ahí está. No. 40 minutos. Lo puse en pausa. Se la Pueden creyeron. comenzar. 40. Y la vea. 0, 0, 0. Pupi, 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 Te voy a dar el mejor consejo. Ve Ah, a Disney en la etapa donde es finales de octubre y principios de noviembre y vas a poder vivir lo de Halloween y lo Y de Navidad, Navidad. juntos, ¿A poco? güey. Claro, güey. El 31 de octubre cambian todo en la noche Ajá. y el 1 de noviembre ya es Ya Navidad. es Navidad, güey. Te Y cagas vives- porque ves, o sea, literal, todo el parque está así atascado de Halloween en la noche. Ajá. Y de repente ya al otro día y es perra Navidad. Sí, güey. Ah, todo. Está increíble. Sí, Hermoso, hermoso. ¿De Entonces, verdad? ¿Desde el 1 de noviembre? Ah, es sí, tiene como un aquí chorro que de nos gente. cierran la puerta y salimos y ya está todo listo. haz de cuenta igualito, güey. ¿Has visto ese Imagínate capítulo? cuántas personas tienen trabajando ahí, güey. No, No mames, es un manches. chorro, güey. ¿Nunca les he platicado la historia de Pluto? Cuéntala, es el momento. Ok. Me imagino con cada salito, dale. No, esta es de verdad. Lo que pasa es que te digo que como Te en digo. Front Tijuana, pues en Front Tijuana, pues nosotros los paseos en la escuela donde iba eran de que a Disney y así. Y mi familia, sí, mi familia era bien común de que vamos a Disney y íbamos todos. Y tengo unos tíos que viven ahí en Anaheim, viven ahí al frente. Y era de que cada vez que íbamos a Disney, pues no, nos pasaban de que por detrás de los juegos, no hacíamos fila, todo súper mega rápido y así. Y yo decía, pues ¿por qué será? Y me dicen, es que tu tío trabaja en Disney. Y entonces yo decía, no manches, pues mi tío ha de ser dueño de Disney, o sea, pues nos regalaban hasta Ya sé, comida, nos exactamente, pasaban y esta historia todo. ya me la sé. Y así. Y ya pues total de que después supe que mi tío era Pluto. Sí, mi tío era la botarga de Exactamente Pluto. lo que pensé. ¿De verdad? Sí, pero como a sus trabajadores les dan un chorro de beneficios, o sea, dejan pasar a toda su familia, les dan asistencia, no hacen fila. O sea, acabas de matar la ilusión de muchos niños. No, o sea, su tío en realidad es un perro Su tío que sale en las Pluto. Es películas de Pluto. En las ¡Hora! películas ese es el tío de Kim. Él actuaba, pues. Sí. Está en la familia, en lo artístico. Ajá. Ujú, ujú. Es Sí, una agarró. estrella. Ahora sí le puedes meter unos bien sabrosos y lo agarra chido. Ahora sí. Ahí está, Ah, caray. ahí está. Ah, Caracas. qué caray. De hecho, saludo a Jessie, I love you, te amo. Saludo me al tío acordé. Pluto. Al Pluto de mi tío. Una de mis mejores amigas vive al frente de Disney en Anaheim. Y cuando vamos, nos quedamos a dormir en su casa. Y es campanita. Ella vive al frente y le caga a Disney. Nunca va. Por el tráfico y todo el pedo. No le gusta. ¿En Dice que serio? se aburre mucho. No, mami. Si no te gusta, vas a Universal, güey, y ya vives la otra parte. Como Pero de- cuando hemos ido a Adventure, y en Adventure nos hemos puesto unas Triguitrin. buenas. buenas adventures. Guarapetas. Sí. A mí me encanta. En Disney, güey, pero todo es como felicidad, güey. Es como... Hasta la gente que Güey, está ¿sabes? ahí Yo trabaja, solo o sea, voy a está Disney chido, güey. literal por las turkey legs, güey. También. ¿Las También. Están qué? muy ¿Qué es secas. eso? Las piernas
asqueroso. la escuela está infectada y me acuerdo que Sí. estábamos un día sentadas y veo a mis amiguitas sentadas así pasando el piojo así y yo. Sí, no, Ay, qué horror. cabrón. A mí también me pasó. ¿Tú eso en la tuviste primaria. piojitas? Jamás, güey. No, yo tampoco he tenido piojos. Yo sí. Nunca, bendito Dios. Ay, No, pero me aparte dio justo comezón. te metías a bañar con un champú especial que ardía la cabeza bien cabrón. Ay, no, güey, Y ya no hay que saliendo, platicar de eso porque me da mucha peinaban así, comezón. Todo el peine lleno de animalitos. güey. Ya, No, ya, la verga. ya. Ay, Tener no. piojos es lo peor que te puede pasar. Sí, la neta sí. Y de chavillo, la tuviste? neta, me valía más madre, pero, güey, si ahorita me dan piojos, güey, me muero. Y a Mila no le han salido, o nunca, No le han salido. No le han salido. nunca Y le ya- han pegado los piojos. Sí, nacen. Pues es que brotan. creo que a los niños de hoy no es tan común que les den las cosas que nos daban a nosotros No, antes. sí dan. A mí nos llegó de repente un aviso del kinder. En la escuela. Pero que no- Siempre es en la 2 pinche días porque escuela, güey. detectaron que 3 niños tenían. Entonces a esos niños como que los celdaron y a todos los demás, güey, pues que checaran, güey, y estuvieron revisando. Y pues rápido lo controlan. O sea, como que ahora hay más cultura al revés, como que es más rápido, se dan cuenta, más rápido todo. ¿No les ha dado algo que de niño a huevo te tenía que dar y si no te ¿Varicela? pegaba? Ajá. Ah, sí, a mí sí. No les ha dado, pero a mí sí me dio. A mí sí me dio Es y que era horrible. hace poco me contaron, no me Yo- acuerdo quién, de que este no, ya pedazo de no. aquí que no tengo que pestañas. ya hay inyecciones para que no les Es dé. de una Es de la- cicatriz. No, Pues es que como para vacunas todo es siempre hay. preventivo. Desde bebé. Son vacunas preventivas, pero siempre te puede dar. Güey, a mí, justo, 2 días antes de irme a la militar mi primer año, me dio varicela. güey. Y me Hasta tuve- antes era de que ¿Cuántos si años había un niño en la cuadra 13 que tenía, años. te llevaban a su casa para que te lo pegara lo más Es más, chiquito todavía posible. tengo- Porque de Te diera grande un que era tiro lo que me peor. salió, pues me lo rasqué. Es que de grande sin te puedes saber. morir. Y Todavía tengo la Ay, costrita. Métete La ahí. costrita. O sea, la Bésalo, ven, que te escupa. No, pero la casa de mi abuelita, como éramos No me he 4 parado de primitos, 3 rascar primitos. desde que tengo 13 Pues, güey, años. todos estábamos llenos de varicelas y a Ay, mi no tía tener grandota le varicela dio. es horrible. Sí, estuvo bien Yo ni culero, me acuerdo, estaba Estuve chiquito. como Mucha 2 comezón. semanas, güey, valiendo madres. Que aparte te pica todo y no te puedes rascar porque vales madres. Sí. Te dejan macas. Sí. Y todavía, le digo a Bea que todavía tengo la marca de la primera que me salió que no sabía y me la rascaba, rascas? cabrón. Todavía la tengo al lado del ombligo. Una Ay, cicatrizona no. ahí. Sí, la varicela es bien fea. A mí me dio como a los 9 años. Ya estabas grande. Está mejor, mientras más chiquito, mejor. Sí, güey. Esa madre si te da de adulto, es bien peligroso. Me acuerdo que Sí, mi dicen que es primito le dio peligroso. de meses de nacido, güey. ¿A quién? A mi primito, Ay, como... pues mejor. Es mejor Pero me no, pasó porque igual. lloraba pobre mucho, bebecito, güey. Pero Sí, ni te no acuerdas saben ni qué. te enteras. Sí, de ya no te das cuenta. Ay, pero... Es como la circuncisión. Exacto, güey. Es como así, literal. Si es de recién nacido antes de salir del hospital, está con madre. Máximo 2 semanas, güey. Si te espera ya grande, no mames. Pero ¿quién se ya la de hace, güey? adulto. Eleazar se la hizo, güey, de grande. No mames, güey. Qué dolor. Como a los 17 dijo, no, algo así. Sí. Imagínate, güey, levantarte todas las mañanas con una pinche dolor en el... No puedo ir. pinche Ah, yo río. tengo un amigo que se la hizo a los 27. No mames, güey. No, güey. Qué dolor ahí. ¿Por qué te lo harías tan grande? Creo que porque te puede dar muchas infecciones. Sí, sí, sí. Sí, en por eso general se la sí, hacen güey. de chiquitos. Pero si ya estás tan grande, creo que ya hasta aprendiste a secarte y limpiarte bien. O sea, no sé. Si tienes muy buena higiene, no hay pedo. O sea, ese es el tipo de cosas que yo... Qué bueno que gracias a Dios que me lo hicieron de chiquito Ya sé, recién yo nacido. ¿Ve? también agradezco tanto. Sí. Sí.